Gat wut yɔl mi tuɔɔr mi ku Gatdɛŋ kulɛ ka̱p kä jɛ. Tɛkɛ ruac mi cɛ lat. Kuay lɛ kui̱ ɣöö ca liŋ tha̱a̱ŋkun kiɛ ka liŋ tha̱a̱ŋkun. Kä I believe tɛ nɛy ti ŋuan ti ca liŋ kɛn, but bä no̱ŋ nhial ba kulɛ bä liŋ. Ɛ nɛy ti kɔn ka liŋ kɛn. Ko thil mi bäl thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Lat yɛ yäŋ ba i̱ puɔ̱t ɛ raan. But mi lat i̱ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn ni ŋɔaani jɛn. Ko thuɔ̱k mi wi̱c ɛ wä lat bɛ remain. Ba bi jɛ ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ba i̱ näk bä. For instance, wur mi yal ɛ Martin Luther King la nööŋɛ ɛlɔ̱ŋ la example. Ruaacni tëë kɔn tëë la lätdɛ kɛ kɛn tëë ca jakä wä ba näk kɛn. But kɛ ɣöö jɛn lätdɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn i̱ ca näk ni jɛ ɛ CIA bita USA. But ruacdɛ ka̱nä, puɔ̱nydɛ ruacdɛ ka̱nä. Kɛ ɣöö tëë lätdɛ cikɛ duɔth thi̱n. Kɛ kɛn ti kɔn in ca la̱th ni kä lo̱w in tämɛ kä USA, te ni constitution bita USA in tämɛ. Kä kɛn ni a nɛy ti ŋuan ca jakä wä bi nɛy ti bo̱o̱r kɛnɛ nɛy ti ca̱a̱r ba rɔ̱diɛn kuɛn kam ni kiɛn. Ku dhamani dan ca̱a̱r kuɛn kam ni kiɛn kɛ ci mi̱th kɛɛl. Ruaacni wur yal Martin Luther King kɛnɛ wur mi yal Malcolm X kɛ gat mi yal Marcus Garvey. Kɛ kɛn nɛy dee kɔn ca kä näk nɛy ti diaal ɔ. But ruaacni kiɛn cikɛ duɔth. Ca bɛ jiɛ nɛy ti ci ben ti. Ca bɛ jiɛ wä lat kɛn thuɔ̱k kɛn. The same thing. Wut mɛ yal Gatdɛŋɛ kiɛ wut mɛ käp Gatdɛŋɛ jɛ mɛ. Ruac mɛ lat bia i̱ guic cier mɛ ruac mɛ tɔt. Ko̱n nɔnɔ jɛn thuɔ̱k ti bäny. Min daw wur mɛ wun nuɔrä mɛ te rɛy kum kä mɛ dee lat. But cɛ lat. A yäŋ bɛ thil walɛ kiɛ bɛ thil dhaman ma benɛ. Ko na cikɛ dɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruacdɛ mɔni mɛ cɛ lat dɔ. Rɛy ja̱a̱nɛ te a nuɔrä a puɔ̱t kɛn kiɛ te rɛy nuɔrä te a rɔ̱diɛn puɔ̱t ja̱a̱ŋ. Bɛ duɔth thi̱n ba bɛ ŋa̱c ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö nɛn ni jɛn tëëkɛ mi tuɔɔk ka̱n kɛ dhɔman mɛni ɛ jɛn lat ni ruac mɛni mɛ. Nɛy ti ŋuan kua Mayom County kua blame kɛn kɛ ɣöö nɛn ni majority cikɛ wä rɛy kumɛ kä. But as long as kuɛ kä blame, tëëkɛ nɛy ti thuɔ̱k ca dee mɛ tëë kɛn. Ca thuɔ̱k dee mɛ kuɔr kɛn. One of the example, ɛ jɛn te wur yal ɛ gat mi tuɔɔk raakɛ. Kɛnɛ nɛy ti kɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n, ci tha̱a̱ŋ yɛn ji̱ thil. Tekɛ video wut mɛ kɔn nuŋ yɛ ka̱n, mi yal ba juɔc ma kuɛt. Ci ruacni rɛy Jubɛ ka̱n te ruac mɛ lat bä. So it is very important in ɣöö canɛ na yan kɛ bi bap ko kɛnɛ ko tekɛ nɛy da̱a̱ thi̱n. Te ŋa̱ckɛ mi lat kɛ kɛn. Kä as long as mi ban la ruacnɛ mi wan la ni kɛ thuɔ̱k min nan min ŋa̱ckɛ kɛn nɛy kɔn te rɛy kum kä. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ bikɛ liɛŋ ba ŋa̱ckɛ ni wä ni nɛ ca lo̱o̱n wärä.